dipor kaham rangchakni lukurokno. Tini chwng phai sok phaikha, chwng Gobindo Rani Jamatia sak hamyani bagwi chwng collection khailaijakmani rangchakni lukurokni thani o. Hwnkhe chwng tini o collection no borokni nukhungo post khainani ba rwphaiyani hinwi phaijak. Hwnkhe tak chini loge o tongo Twihorchung luku chokdiri, parani chokdiri, hwnkhe bumung hwnkhe Brojo Krishna Jamatia. Hwnkhe tei sak hamyani bupha bo tongo, Birbhuson Jamatia. Hwnkhe tei chini loge tongo, ang bai baksa collection khainai ani team o kwlaio Manpodo Jamatia. Hwnkhe teibo kosto khainai chwngno loge rwnai tongo Twimuk channel ni wngwi owner Obi Sadon Jamatia. Hwnkhe teibo loge tongo bwrwi o. Chwngno tak o rang rwthani o loge rw phaijakman, jabai loge rw phaini hinwi phaijakmani, Jasoda Rani Jamatia. Hwnkhe teibo chwngno loge rwnai tongo, chwng rang collection khailai phuru Dulukmani wngwi Asha Devi Jamatia no bo haino hambai ma yapharo, tei Hupuilungni wngwi Ganga Kumari Jamatia no bo haino hambai ma yapharo. Hwnkhe chwng tini borokno chini o collection khaimano rwnani hinwi phailaimani, hwnkhe oro chwng baksa online bai rohornaino bo chwng bumung hambai ma yaphalainai. Online bai rohornai rokni bumung hwnkha hwnkhe tak Guru Korta Jamatia, Malbasa colony ni wngwi, Indian Army khai tongo, bo 500 taka rohorkha. Naithok Jamatia hinwi 100 taka rohorkha. Rana Singh Jamatia hinwi 100 taka rohorkha. Upomoni Jamatia hinwi 100 taka rohorkha. Satyajit Jamatia hinwi 101 taka rohorkha. Bijoy Sadon Jamatia 100 rohorkha. Pradip Debbarma Jamatia 30 taka rohorkha. Bhogot Ram Reang 50 taka rohorkha. Suraj Kumar Jamatia 101 taka rohorkha. Sunita Jamatia 20 taka rohorkha. Boyar Debbarma 100 taka rohorkha. Benjamin Tripura 50 taka rohorkha. Madhavi Jamatia 100 taka rohorkha. Suman Debbarma 20 taka rohorkha. Dilip Debbarma 20 taka rohorkha. Priya Debbarma 10 taka rohorkha. Somorjit Jamatia 100 taka rokha. Bidyacharan Tripura 50 taka rokha. Brihomoni Jamatia 100 taka rokha. Santosh Debbarma 100 taka rohorkha. Pohor Kumar Jamatia 50 taka rokha, rohorkha. Sobita Tripura 100 taka rohorkha. Shibo Devi Jamatia Yaloma kamini wngwi 300 taka rohorkha. Hwnkhe Lolit Sadon Jamatia 40 taka rohorkha. Oroino Singh Jamatia 150 taka rokha. Mongol Lakshmi Jamatia 100 taka rohorkha. Last o Anjali Mura Singh 9 taka rohorkha. Hwnkhe total amount kakha 2601 taka online o ja rohornai rokni amount kakha. Hwnkhe joto kha gwnang maya gwnang rangchakni lukurok jara online o rohornai rokno bo paiphlaiya hambai. Ani torof theke tei joto chubai tongnai rangchakni lukurokno bo haino borokno bo paiphlaiya hambai ma rwo. Hwnkhe chwng kok thaisa thainwi sanani bagwi jora yapharnai chini Twimuk channel ni owner Obi Sadon Jamatia no. Khe boni online twi bo rang kisa sok phaijak, chwng o box bo no dalai kha ba. Chwng oro no bono kok thaisa thainwi sarolaini bagwi yapharlai. Bai tei jotono khulumkha ani Twimuk channel ni video nai tongnai ani takhuk tei bukhuk songno. Chwng chini bukhukjwk hai khe ba chini Gobindo Rani Jamatia sak hamya wng tongmani bagwi dada no collection khaikha, dada Bishnu Jamatia boni chaitokmung bai nwng jaga jaga thangwi chini Tiprasani thani o yak phiyokha chini Gobindo Rani Jamatia ni bagwi bono sak ham kaham o nairwani bagwi kubun haste rogo twlangwi nairwani bagwi tei belai kheno bo chaitokha chini kha gwnang maya gwnang omo hai kheno bo chaitogwi tongo jephuru phuru no chini Tiprasa rok omo hai jaga jaga sak hamya kwlaijak rok tongkhe bo nugwi omo hai kheno jaga jaga thangwi no bo nukhungni borok borok bai malaiwi bo jesuk mani jora twi nwng samung omo hai kaham samung tang tongo. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song tabuk chwng silai phinai, chini bukhuk Gobindo Rani Jamatia no thwngya o kwlaijak khe ani Twimuk channel ni bising twibo nohobaiwi kwbangma chini Tripura haste ni kubun haste tongnai chini Tiprasa rokbo joto maya gwnang kha kuar bai khe kha kuphur bai khe khairokjagwi bwkha kuphur bai khe jotono ano Twimuk channel ni owner ano ani Google Pay roi rwma bai jotono poito chabaiwi jotono online ni bisingtwi o chini Gobindo Rani Jamatia no treatment kaham bo khairwani bagwi jotono sakthar laibaikha tei maya gwnang kha gwnang borok rokno chubachu khaihornai rokni bumung ang ani Twimuk channel ni bisingtwi kisisa sakhlai rwbainai jara chuba hornai rokni. Borokni mung wngkha Sima Jamatia, kami khe Bir Chandra Monno ni, bo 50 taka rohorkha. Tei Amit Jamatia, Bangalore o chini Tiprasa samung tang tongjanai, bo 200 taka rohorkha. Tei chini takhuk Singh Jamatia, Omorpur area ni, kami khe Kasko kami kwsa, bo rohorkha rang 100 taka. Tei Jognonondo Jamatia, kami khe Twi Horsung kamini, army khaiwi tongo, bo 2000 taka rohorkha. Hwnkhe tei Dilip Debbarma, chini takhuk, bo rohorkha 50 taka, 50 taka. Tei bo rohornai tongkha chini takhuk Ranjit Debbarma, bo 50 taka. Tei Budia Debbarma, bo bwkha kuphur bai khe khao maya nangwi bobo mokolni mwktwi kwlaiwi bobo 100 taka rohorkha. Hwnkhe tei Pinkiti Jamatia, bobo 50 taka rohorkha. Tei Onnodata Jamatia, bo khoroksa master khaiwi tongo, teacher khaiwi tongo. Hwnkhe kami hwnkhe Omorpur Tuidu kami kwtalni, bo 500 taka rohorkha. Tei Killa Kaipeng Bwlai kamini bukhuk Hemali Jamatia, bo 100 taka rohorkha. Tei khoroksa Killa Kaipeng Bwlai kamini no Hemali Jamatia ni boni bachwi bukhuk Ratna Devi Jamatia, bo 50 taka rohorkha. Hwnkhe total ani oro sokphaikha online ni bisingtwi jara Paytm, Google Pay twi ano poito chawi ano rohornai rok 3250 taka total ani oro sokphaikha. Bono no ang chini dada maya gwnang kha kuar bai khe Gobindo Rani ni bagwi bo kami kami o chaitogwi bo tongma ba, ang bo khoroksa Twimuk channel ni owner wngwi bo bai loge roi tongma pha. Boni oro no ang rang roi rwkha, o baksa o tabok chwng nailainai. Oro bwskango no norok nai tongdi, jotono hambai. Belai no hambai chini Twimuk channel ni owner Obi Sadon Jamatia takhuk no hwnkhe chwng phaidi Twi Horsung kami luku chokdiri ni bisingtwi kok thaisa thainwi khwnalainai. Hwnkhe tini video rok phaiwi chini oro kami, Twi Horsung kami o phaiwi borok kha kuphur bai haya no swnalaiya hi, swnalaiya hi wnglaijamani no thaisa thaisu sade hi hwnjakma ba sagano chini oro bo hai chwng bo lukurok o bo nokphang sasai khe chwng lukusongno chubanai, chwng bo bwkha o tongo, hwnkhe tamo hai khe wngjaya kho ba, bo bo sasai ya kho ba, lukusong roya kho wng tongo, hwnkhe chwng lukusong bo teisa oro bo tei kisa manai, hani bagwi ang thaisa thusu samano oro no mwthagwi rwjak jakha. Belai belai hambai Twi Horsung luku chokdiri ni, luku chokdiri no. Hwnkhe ang last o kisa kok sanani muchungo, chwng collection Atharabula o khailaimani somoio, dipor somoio thangmani chwng bazar to chalailiya kaham khe, to phano kisa masa collection wngkha. Hwnkhe oroni bisingo chwng Honorable MLA Rampada Jamatia sir ni, boni chwng bo bai malaikha, boni quarter o hagwi. Hwnkhe oro chwng suggestion swnglaikha bono, chwng donation to bono sanglainai hin thanglaimani ya, tamo khe o sak haya Gobindo Rani Jamatia ni bagwi chwng government ni hoite khe ba sorkar ni hoite khe bahai twman bo sahajyo khai man bono chwng decision, aya khe ba bahai bahai khe samung tangma hin swnglaimani bisingtwi bo kaham no suggestion khaiwi sawi rohorkha. Hwnkhe omo hai, omo hai khe chwng norok khailaidi, kagoj rok ready khailaidi, hwnkhe tei norokni 32 Matarbari ni wngwi Honorable MLA tongo Abhishek Debrai hi, sir no bo haino bo directly call khaiwi oro nini constituency ni borok no thangwi naidi hinwi borok salaikha, hwnkhe tak jora kisa masa naijak tongo hinwi bo khwnago. Hwnkhe o khwnajak, o khwnamani kokno kubui de dalar khwnala, silaioni bagwi chwng Gobindo Rani Jamatia ni buphani khuktwi kok thaisa thainwi khwnalainai. Kisa gana. Sir Abhishek Debra bai ang thangwi malaikha. Ang thangwi malaikha. Sir khe sakha, bono twma twma nwng bebosta khaikha je ang chukmani no sai khwna rwkha, boni pore bo sakha, bono, boni twma kwlai samaya piya de kwlai, twma kwlai bono bo berokha, doctor rogo chikitsa khairogwi toboi ma phaikha, 6ta o tobodi hwnjak. Hwnkhe tilang thang khari tubu ta hai hai boni pore ta adar rok thikna hwnkhe tei omok somok bo kaham kaham no chini Abhishek Debra sir bo haino sai rohorkha. Hwnkhe ta bono twiwi samung tanglai ma tongo. Gosejak bwrwi na khainai. Gose. Hambai, hinkhe joto busi khwna asa khaio chini Gobindo Rani ni bupha sawi khwna rwkha srai srai khe. Tak chini 32 Matarbari ni wngwi Honorable MLA Abhishek Debrai sir ni bisingtwi samung tangjaknai hinwi hinkhe ang tei kisa kok kwcharna muchungo chini Hyderabad o, Tiprasa Thansa Hyderabad ni bisingo borok bo thonglaijak tongmani ba, haiya khe bo yachak soknai hi asa khailai tonglaimani ba, bono no ang kisa sakhlaiyani hai khe o video ni maidam twi. Tamani hinkhe chwng ready khailainai hi hwnlaimani bisingtwi norok bo asagwi no naisinglai tongmani ba, tei kisa ma naisinglainai ha, tamani hinkhe ta Tripura chini sorkar ni bisingtwi o samung tangjaknai, haini bagwi kisa naisinglai tongdi, hinkhe norokno paiphlaiya hambai ma yapharo chini o Tiprasa Thansa Hyderabad ni bisingtwi chairman borom gwnang Bijoy Debbarma sir no bo paiphlaiya hambai, hinkhe tei vice chairman Omor Kishore Jamatia no bo haino sir no bo belai belai hambai ma rwo norok asa rwui chwngno o chwraino nairogwi hangroi rohornai hi norok bo bwkhao chonglaiwi tongmani bisingtwi belai belai hambai. Hingkhe phaidi chwng besi kok salailiya, chwng box no kholoklaiwi o lukurokni chubachu no chwng nailaiwi jotoni bwskango khai hambai. Buino chubama tongkhe, Kaitor bono no chubana. Buino hamjakma tongkhe, Kaitor bono no hamjakna. Buino khairokma tongkhe, Kaitor bono no khairokna. Buino rwma tongkhe, Kaitor bono no rwnai. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Jisu sao hai hwnwi, hamyani yago sunairok, Kaitorni hao borok ha banta manglak. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Borokni manthai kwrwi kha. Borokni sokat bo kwrwi kha. Buino subama tongkhe Kaitor bonono subanai. Buino hamjakma tongkhe Kaitor bonono hamjaknai. Buino khairokma tongkhe Kaitor bonono khairoknai. Buino rwma tongkhe Kaitor bonono.